TV rero ya Temba Television Network ikinie kiunga kia Mwamogusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, refrigeration and air conditioning, welding and fabrication na wigo ngwigeli bale plumbing, masonry, building technology, civil engineering, ensema ya computing and informatics ngwigeli bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration, ensema ya electrical and electronic engineering ngwigeli bale electrical installation na wigo electrical engineering, ensema ya cosmetology ngwigeli bale hairdressing, wigo mbwate fashion design ngwigeli bale food production yani cookery na wigo food and beverage production, wigo mbwate course ya driving kuchi asibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samariata na ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira kiro mwana nkonyora ale kibesa ekyo soma nande nato tebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi kocha tokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi ni gutrasi kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyo lero bumanyi ubumurago konye asubugima obumakiaya. Tariki na mirongo hebere na isano na mumutienyi no yogatano mwaka no yobwechirubere mirongo hebere ne tano no mumancho muligireri deno kwegena mbiyorando sia sole na ukwanire abwe ukwarigane kwanyora mangana maya yekionga chinsebere cyabona butiko elieterane serasi nyakunde asense muyimenyeryo igare Wilson Makona gusabire tuskare. Go chake kyonga chinsebere negakoro kyogo chania chinga kyo moncherero yomo wempesa kurwaso muchusu nekebunge yabonchali asare biroro kubara sara yechiringi emerongo kyanda naisano naisato magega yokoibura ne customer negakoro kyabereke kwene kigwa chinsemecho asigati yabonchali abange ngane yo yasemirwe ebyara chinga kibotuki wachakiwe n'abanyanyimbo helio kobe kobyara ulikitudiponi asanya oroboti rwasenchira yoboikira. Umunjurire yo mukuru asechiro ya suneka egotoka ebunge ya Bunchari county ya Kisii nigagenderete kubara asarenene maega yo muntu gocha seduka yaye na kumuibera chibesa chinsa chemubaso oyoro kanite akubwatwa ni chikamera cha CCTV Marieta nkoro kumasikirbo jaya manem pesa ona eduka ya ni suneka
Bonchari Sunika Town Center. So on Sunday yarenga tarehe 24 muntu nabache take raigore teke gima Sundays we don't open early so kuigora saa 5 saa 6 uchiapo naigore te saa 5 muntu ina kusoa kegi keraso akandi quest nara nyako ruchibesa kamutei sawa kamugolire ngaga ndainia nani kidogo na tenga ya nevile na hata gete 1800 kamutei sawa irusirani eriwe ngochia chionsi yapo akachaka kuligereria duka round kumba akoligereria bitanda itipoa lakini siku suspect agansabe notebook we kalamu ne chiusi na mafuta ya chererani vitu tu weird na funny lakini nkabimwa agantaina chakuru chiria withdraw ite ilietari alikorenza Moses umwiri akagenda gusangana monchorere yweni gakwereranga goika okuibiro chibesa kidogo na kode gutumia customer like after 30 minutes gakairana okoirana agacha ne list ye bitabu akangere kerangere list ye bitabu agantenge bitabu ebyo mororere nchenka enda maiga nkaligereri kacha ne chibe confirm it kirege ndo agantenge obibe kamo lakini tindi ko bira boni gango chande poi kamote sawa kama kombolinga no wata 98000 kamote bie withdraw kerakora nganye message ngabaye time kuganye message ya M-Pesa but akangere nandi rie sini yai njabono I don't know where my mind went. I always call the admin to confirm especially big amounts we need you njabon ti mai take kiambere at that moment nkanyora na tubwatire simieli aya nkalikarende transaction code karona mugarire chibesa in fact dilibu ntarachi ninkaranza even 1 minute narikonyora umufanyikazi yaikire ngakura turio kanga uwi na ibeira nonyena boge koreke iganigo kiabete kegwasiora mange asebate na bange babere bakoiberwa ase chinjera nchinga bunechi ngana bono atebirenga anene ase eduka yaye nigera mwire miaka gwetani ebere asokire ne chiwese echo pia bande bempesa bere ndate bakaga gutoteinga walibiwa juzi mwingine hapa juu 10,000 mwingine huko 30,000 so ni kama ni kitu imekuwa ikifanyika ni vile abantu batali ko kama out batebenga baibeiru maybe out of stigmatization fear ringa ayenki kware gukora because even the posts I made on Facebook mbara oga bari kumbolinga why are you not careful why are you careless nki kware gukora you know nki oda so merete message but they don't understand when these things find you lo inche na might get to be Kenya in fact in my life because I've been working here for a very long time. We will do, I don't know, 2 years, 3 years, we'll say 4 years. I don't know how long it will take us to make that money to chinyore back in form of commission because we have struggled even to get where we are. Goika bono igomo kagero yweni gataramanyikana saberete kurende ni gorobotirore asigitasen kya nyimbo na bigo abantu kuboligwa onde oramorore wa koroboti asigitasen kya nyimbo kireange asiwe kingo kora and I just decided to post on social media audience oramonyore ante na wako report no police but I went ahead and reported kwa police station na mbagendrete gukora uchunguzi ya kuroiga ase chiro ya Sunika rene gongoro kwa Dipon Asanya Biamuno mulikito Dipon Asanya hasoroboti oro maiga yomo sacha Dennis Mukaya no mungino ya polini ko ibiro duka yaboni gobono beso kire na kurege tindi anya binte byombiri gochia kwiranigwa ni gobarachi kwimukie getambo kirege tindi kieli chiko orengana ni amate yige gotuka sekinyoro gya Kenyambi ime ye sublocation ya Bunde ward ya Bugichore bunge ya West Mugirange county Nyamira igo yanaboye barasa ya bekirwe asenke yiga heliko gikere bikoro byo boibe asekinyore kyo Samali tangore ku Dennis Ongera Mukaya aigo tulebo Gichora ward Bunde sublocation Kenyambi ababimba te Friday ya butuko wacha na wacha bagaita kururongo bakabuna bakarusibi bati bakanyora magogo naro mpaso eti bagaita bakarwa ni murango kabasinya bakaigore dirisa Samali Tampolin bona ase dirisa no bangusirete chianga chiare ngororo nechi bagin chire chiare ngororo chianga chi abana both boys na bayina baiseke bona onje nande kurumage gagaiga mbabete bagotoibere biba ebinto byarabere bigo sali wedukeye lakini bona ntwanya goteki atwa bona yaikire nararenga tinkole meria sengencho ase bangira niri maega
na kongu kyara na kongori ebinto kwabeka kwaroseria abantu bande kero bawo koleta bacho baiba and studio koleta bacho baibe bona nabo koba na intega nango bate edit kili weka Jumapili monyana no ara arole bintu byana bali baibete wikira bukene nge turagambe Jumapili na lilio mwali anya bintu imbra ikababirani kile nyonse nabo kirabe ikina kientega nango bate tinga kolemerali na aligi na baletira bacha koyo kakio ndo ntegerere riogi oruke nyambi village mwana onde kero kendo temete gutara gochaga iga gocha gonsaririe ebintu kero kende kora obwae kubirania ayeri kali rube gosaga sakarorete no mwana gesieri arinsa chinde chos ombekera ororo egere bwesi okie nyuma totara ira tweyere ngamu njeri etangoro kuchochi moraganya njoka buna togo kwana tole Kenyambi village Bundo sub location unda na sengo gamba it's very unfortunate na enda isente ne nengo itotole bona kendo na kwana cheche ya beira na ende tali mnando tali ko take action iya karora roro omonto buno mugambi ayo na taiko ko support buna una moibi tobuya ndikwana kumubwati kurwechera accept it tobasaka gacha omonto leise no mugambi ayo tata ko support ngaki mwana one naibete mugambi ayo ragano mubekere bond nandi mwabaretiri hapa si ndio for example ende baba ibeire babwatiru bajire nyamira ne mwabareti babaretire back to the community. What do you expect to happen? Mbaiga kama mtarende ngero kuchofe yondieki nje muturite bekinyoreke njoga sama kwa naga teba gakyo so gwanja ekinyoreko bwibu abujire mono abana mbale osangi bosena abana babakaba bansire ko tigabo sene kisukuru bansire ko ibintu byabantu barosiri nje nali ko sabanye ndi bali gwanja ebinde babira ni nabanyana barerire wono ringana togo tumamuna korwa abantu bekinyorugi ya Kenyambi oboko ngubu bwagenderere kororekana mono egekogera obuibi ojakero obwengoko obwebibuyu obwogotagora chinyomba amatoke mugondo ebintu ebi byaetereiri una hinchira yamo yokwirania koboko gochia sebinyoro hanene bali bokonyoro wense abana chintakana gwitani 50 nigo basiruru no bokonyo bokoboke elia kwegendereria na masomo abo moyo igani gokorekana segwadi agashuba asobwa bwatirani abana chintakana chirokesheni aimeye wadiyo nigo benyorera obokonyo bwe uniform che skuru elio bagendererie na masomo asi skuru omoyo gwikaranwa na bagambi abarogongorwo asibatogi tambukirikyo na kubagwatokera abana bo bosemia bokubekumukia ekero barase chiskuru muri kitu olkapokara na roboti rwa senchira yoboikirano no morobelio onyara kabaga kubabwaterania abana na nechintakana kurwase chinsamo chiligana onyunyu nyaganja egati chinsamo chinde chietana ine abo banyara koba kubwatokerwa obokonyo bwe chi uniform so to averto koba chi uniform koba tole chindagere kere ngake masomwaka ande twarorira abana batoko bana barogwe semyaka yonse so bali bayikire emyaka 18 ngo bagraduate tole ngo barustororo twaleta bali balense emyaka eyo tobwati mepakende tobwati manganande gosekore yesa or what oyo bwato kuganiga goja twamulika nandi twombeke se program abana biga bagusoma kuri ati school aho igo banyarire ko bakonyoro gusiro kuiga asiga kimyaka 20 amono mwana siasa sireta Jared akama yore omwana siasa kurwase account ya Nairobi kulende uyu oiwere chinseme chiga chaga chuba abange na abekera na chinseme chiga bakubatra na bagambi kurasa chi location akorene ngambi yamono asumuro buligo konyira abange ali batalinga no kwenyara kurwasa binyoro ime abana bagokonywa ni chintakana okoleche ste kuri raisi kidet certificate yokoleta ibere gosoyomo nyikaro part certificate no ekorokia nganali ntakana so nabona ale gote bana bande bonsi bali babwatoko ni kuyo bwate birengere ngana barumbaikere enyota yabase nasara abaiki abantu baroro babwatoko ni kuya babwato jankole ngiye ndabu yoko bakonya bache bachoini asili shirikeli bali batalia era bakonyo na baro baikere jindoto cyabo bamanyanga manene naroro no manene gautumeka abantu bali aseniri elinde ligokonya abana banga banabayo Negento korenga namuna abaiga bekirana sajiga batogire na goteba ngabaise konyora abanga buna abaiga sebinyoro ime nigo barakonye gukine na gusiro botako bonge nabego nabalia batome chando gukonyeka ase ebinyoro bange bebe tenene gocha
So I want to appreciate so much just saying yo mukioye naenda ku make sure kero mwaka at least ngokunale ase amoseseneri mwalibo mwaka gagochoku no mwana uria otabwatia Bible orense nerebweigwa okonyira abana ekenyoreke sana tigango nyasamo seni naenda agenderere ko renta abana bange kogera kuna kuko gani kwanya sa igo egento tware gusaba abantu buna abare gutuka babiri batata ase kenyoro in fact tware kubwena ekenyore kyare gocha koba nubura bwobonene ekere barayi bandi bare koba muno yoyiga egere ekenyoro gitokerabe na egati abantu bali bekirina sajegani ko bakiri ngambi yamana ucha somoro boliga na boyiko baba tokero boseme ko koromukia ko barase chiskuru elio bachagwa konya samatuko ale bosio wakini kajara nindi yamono otoyiri ngagira toyigotire nanto mkintakan barasa nyara akande sikari kumanga kuike wakirambo mnyamono okonyi rekiwo kinyara wasom nandi kinyara kuiwira weboli boiko nanda ise ebya kuire nabili nyara kuire nono abana mbagwente kutwara omukyo monene ase sikuru kubwa manekere bago konyi munayiga egere naryo murayo aragendere ko bakonya eginko reporter getasene kya wanchete kya gatembe kurwa sinseme chiga che wadi ya gachuba yo gutuka menye bunga ya bagututu wa Masabe county ne ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Biamuno mulikizo Polycarp okara hasoro bochuru ko bwatikana no comment kana mono kwebikoro bya bantu goito habwa abana b'emyaka meke bakoigwa no mweli oya batoka basiritia magimabo igenganiye yagendere ko ikerigwa muno nabarai nabayiga babwatani bekisemime ye county ya Nyamira oyo kurigekero kyabangi nabo Nyamira Melimigiro mo director wekisemi sub county ya Nyamira North Madam Crea Oyula nabayiga Dr. Stanley Semisati niko bagikeriwe mbweyiga aseba semiri abayiboli bisaransa n'abana babo kubakwanira igoro yechimbwa chingiya naboigo gutanga kurwa sobotumiki wa muriyago yo gutinda onye nabo basabira abayiboli kumanya sabana babale kera engakiri kwene kibuna mbabwato uburendi muri kitufati ga December aroboti rwasinchira yobwikira Chinga kechi ebikora byoboiti byagendereire komentekana mono anena sabana b'emyaka meke abo bakwibwa omwerio ye banyorekana bakwete nigo bigenderete kugikeriwa nabarahi ao nabayigo ababwatani ao bekisemi na pia abantu bali ba community policing ndotakere tore chi abantu bali barababe ese committee ese binyoro byaito to bari report kere mapema to nyare ko keye cases binechi uyu bwango iga wesokya na kugikeria imbwa ejeiga no mwana siasa Melimigiro uyu korigia ekerogo kya bange na Nyamira yabira mono sana ise Nyamira moisonde ntware case kyalenge gari nyakongari gisima ekesi nkenga mukwero mwana musini agaito nende narwa rero mambi kinkorige ri mutandao umuswati nare oitete omugakoye amangana yabira amange amangana na yogo kumimono keko gatete Nyamira twatagete teta kerie bega inchekera mwangeri bageli ntuira ne kibarasa kiri twabwate akale tuakarangeria abantu twaboliwa abantu esekenyoro ngorete to mochando munoyo ngayobo kumubali ntutakere pia to train aba mama baito aba tata baito nakibatakere balenda abana ensemo yaye omusub county director wekisemi Nyamira North Madam Crea Oyula nigo arenaya I want to appeal to parents to take care of the children, especially the girl child, because we have so many cases of rape cases, we have incest, and some girls are out of school because of maybe poverty. So we want to urge parents to take care of the girls and ensure that they get quality education. Apart from girl child, I also want to talk about boy child, because boy child is also threatened. You find that the performance of boys, even in co-curricular and other academic issues, is also going down. So we want to also urge parents that as they take care of the girl child, let them also take care of the boy child. Aiga nigo muteneneri bw'eskuru ya St. George's Nyamira Dr. Stanislaus Misati airire chinga kechi na gukurira abayibori chikanisa na bayiga bagambe koriya chinchira cyo gukwanira abana nago sababu abayibori moranje mudenda abana betukuruze kyagara maranga kwanya na abana aba yobatire
karoma etenja aringe nchira gitengia abana bagukwanirwa abayibori bakwanira wana abayibori marange bari chikasi mbali konyari bari okwa na abana babanyomba pipire mono abantu bekanisa bonse bandasi chikanisa abapasa basomya abana bitubuya so that yatoka na chimbo chiri abana bawukina chiri chingiya nande ebinywansi mpiroro konyana n'abana bake basore kunywa amarwa basore kunywa sore sinya sore n'amarwa n'ibintu bindi kogeretera abana bitomba ko twagisemchire chingiya andi banso okora ibintu biri batwente kokora so kwa makonyana nabono kyo konyora ebisebe nebiko binge kubotekana no gwecokia kwa Yamiri Bigiro asoko cyakoriya ekero kyabangina Nyamira nigo egatia bamenyi batombe imeye bunge ya Kitutu Masaba besokire na koro kya ekiringa kyabo cyogo kya kumubwatesia asekero gwekyo twara electric readers lakini ntwana konyora omugwimen rep osokire bunoyo obwate manifestingia obwate birangara liebya otiaso mwana inchi o Nyamira balia twa babeire mu wakachikura nigonda abatebinga ekara toko chigochora tobe abantu togochora nobongaini ntoba abantu tokogorwa chingaki echecho nigo Mary Bigiro asabiro mugusibwenzi eri nasabire kera mwangere libaga ninda Nyamira ninyebe kase mapu nende ngora abatenga nimbwato omanyeso okwana sabantu abange nabonkwenda libunge nchinkwane nyire lyogiri ya Nyamira libunge nara ategeri bayitole gitina barabu mbana gotina nesa abantu go babayeresera yabo bagotebanga chikoro tokoboli lakini ntomanyiti nke bago chikokora gukubuli chikoro teisaini ko batebye matiyangi noyo ito njende se chama ya Jubilee wekato mbobwati sintora nkubwati matiyangi Hingo reporter Getembe koraiga se kaunti ya Nyamira Jeff Atigad Isemba Yamuna mulikito Fatigad Gisemba hasoro botiru mambia ya lero abanya Kenyoro banyanungu urasesa procation ya boroko hime ya bonchali kaunti ya Kisii igobesokiana kwe murunganira sokomenya somo sunte wetani metienye etano okumurangano konene na somo nyakonda gutekerani chira egento bamenyerete ubu bahigoro comment kana nebikorwa byobusali olikiro dipon asanya noroboti urasinchira yobwikira Amenyi ibe Kenyoro kia Nyanungu egotoka borokwe sublocation ewodi ya Bomariba mijebunge ya Bonchari nigo besokiri na gokorokorobekana asogotaikirana kwa magendero chinsemecho anene westima eyuyana netune serikali anene estima ya last mile connectivity egento bagoteba nigo keirege kegetambe korwa babekiretwe mete chinsemecho asegeka kimiti yetano yarire sama lieta ankoro ku Veronica mora mainya etwa beketwe simeyega ya kore kurumutie nyukianda mpaka boniga ntwanya konyerora tomenyete gisunte ime igona bekeretwe mete yestima ngatabiwo mutinyo komna kabere kororera tule stima inkabwata nonya nekena bwata ngekombi nkarosire kwerende gwayaringi nyomba mwana ekarona arosatie ona twaganyire stima yi twaganye chusi bakantebya ekinyomba cyane kirense ngachinkagora cyankuraini isatu kinyomba isatu kire muchando munene bwo kubera imase gesunte nigo yababereira kongu nonyene gokora obonchuriria nabo igo obotumiki wepara okomentana yo nigo bagotebanga abantu mbale besokiri bagotara sebinyero asoko basaba kibesa abantu bonse baito beneficiaries nigo barenga abantu 78 bonse bakorire wiring keregento ba comply lakini bono nga kibako chikoboria batebunga ya chimita chini chiachete tamba bono babeire bakonya gotwa amatuko ayatanya guikirana timanyeti ninki gekogera umuriro uyu atoroka gekogera kiro muntu na ikiraneti keriki arenge target gento gya kabere e contract eyu ya etwe gasieye igebwate chigasi chinyinge sana Bonchari echiago kuna taraikira ni contract chiria kubwata au kyomurira ensemeye mamanya ko endeyende chichigo sabwe ground Kenya Power togwakana gosene contractor na endo akanetu komentana yo nigo bakonera ugwitigana kwabo anene wokogora ebintu biri biganeirie eri barabukonyora umuriro engana goikabono bataruchinga yabakonyire no nyamaega yo gwakana besanke amona abangina bari kwatebeti bunga bone bibeya tuguta bakabituguta bono nandi nebigenga bakororera
stima te abang'ina baminto nabo gose no bomae bono gakio mutando bang'ete no manene oroche bono naguri pakati binto ntari gocha kugura na bekire ngirende batari konyokerie kera chibese na tumikine chinyinga nande na ruete chibese elibwege gochiari nande bagota nga toru chibese chichiko tochiko igore ngibono to chiaki toko rubono etu atabe tu stima ne yabosa mbago to bekera tu akane eroni irende kare ngibona bago to chandira asumuke munege taseni kya gatembe ko muri mu manager o last mile connectivity oyore a sorogongorura bonchari Benson Muriuki igate birenga asema tuko abere aribosio nigo barache kwenekya bamenyi bense meyo bakonyekire ruo kubakurira onde tabasagwa kana besa. There had been a challenge of some of the meters in the tamper modes. We have been working tirelessly to ensure the issue is sorted out, but I want to confirm that latest Thursday and Friday the meters will be vetting. The issue will have been sorted out, and they should be very vigilant, because after we are done with the sites, I understand there are some people who come later asking for the 600 shillings so that they can Kurega asekenyerukia Nyanungu egotoke ward ya Bumariba ebunge ya Bonchari county ya Kisii ina ngoro kwa Dipon Asanya Bia muno mulikito Dipon Asanya hasorobotirwo esemo yabamenyi bengoto ime yakegoge bunge ya Kitutu cha North county ya Kisii nigo bamwiro kuba ko mwana siasa Chemisi Atandi uchikoba gati yabali barachiye kurwanire kirogo kyobo jumbe asensemeyo asobochole bonene bole bosyo ukwana negeta seni kyagetembe emarago ya lero bamenyabo ni government ribona mbale no gosemelyo konene asara sibalira yogocha kumubwatesi asiganga yayo muri kitudani runtiri arobotira sinjira yobwikira Chingaki totegale timetinyi ikomine tatoyoka bosyo bwacholyo bonene bumwako gocha chingake boigo amaberera agesiasa agendrete gukina ensemiga yabomenyi kora Kitutu cha North nigo besokirie no bolemu no gukwanira gosemeli kwabo asumuske James Atandi nagotabuna azichialisi chiri abere kagokore mirimo kora samatukamagera obere kagokore bya nagombali no gosemeli asare mwesimi wa James Atandi tali omonto amagani ase ogotenene ngenteke ora abere ogotenena abere ogotorwanirira lakini bona ase ngenja tabwate chinguru tari gotokonya buna tagete ukwana chingaki echicho boigo nigo bakwanire gati yemechando eyo bagenderete gwetera ase bakwanire kobora gwechigasi ase basae nemuno bensemeye bateba Atandi nere baroche orachi kwabusa ngokoro mochando ega rimorioka turora iga ntubwato bokongu abana baito mbali gukwanirwo semba mbali kwemeremo tugusabira maya okonyamba abataka elindelio abana baba bali kwikyatu asomire ntwanyakorera mwana ndokoli kuna kuruseita nono yomo endelio tokonyira abana mbagenda bakikogweru chingoro bagwererwa abange chingoro bakura abana bange asengenjo yobutaka kwabera moremereri gochakoba gatigati y'abantu barense nigo gutokwerana ngambia mona asengenjo obwatekerengerio kyogochikorigi abana basome ase education yere free nari no nabantu bali batari konyara na babebirema bara afford gosomia abana baitonto someti abande bakote chi diploma babwate chikosi mbali lakini nandi ngoma ata bagukunye gold na gosunga nabandi bali meiro asense mwe Atandi nigagokera egetambo kireke oboria abamenyi bense mega ya Kitutu cha North gutwaro kwege na sare nakomotema asokureta monchulio asoborai wensemeye reason gojikoligeria oborai bali mutwe is not the first time nkoriya egon tagete gojikokorege ndurunga servant leadership yogo konya abantu ebintu mbire binge tutagete go fix ko make sure ngabantu baito banyorera magendera takeire especially ko embawa abana baita bake bakolire chisukuru kubaligeria ebibarua kubaligeria chigasi elinde na barabu banyore livelihood yoko basuguma mutwese chingaki echo boigo nigakwanire ngana igoro yokugurwa kwebibande oteba ebikore bunebyo nabyo bikoirira na kubeka umuchango asokubeka abaraiya bobe ase cyabisi ase gekabono na mona serugongo rwogusi onto bwenso gocha kuborege pande mwari gwanja mototebe bino intwa barai namba ibiri mwancha mondi gepande kyao n'umuntu n'ikiri bubera akoretera ni gepande
ekina kinare gusaba nkuru baterega taseni kya gatembe kurega se county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Untiri. Ikiunga chigosori nige kiumbe gya Kenya Teachers College Sports Association gyacha kalero bene chigosori asegeti kya Kisii University. Chigosori icho niga chira chikwaliganibwa mu college ya Sumbi Teachers College kurwa asorongo rwa Nyanza. Nigo chire chirukose nigo chire chikolechi ange isano na isato asebego chira chikweneke ase abagosori ange chimikenda. Chigosori icho nigo chira chikoira amatukatato asubuhi kurwa Kenya ikobara chikogosori hamone chikolechi kurwa sorongo rwa East Africa echo chirache koba asense ya Tanzania ulikito Wycliffe Tyson Manyara na roboti rwa senchira yo Wycliffe and close service for the round to round College chonsi echi chikosomya obwalimu ase Kenya nandi chibwate kiombe kyabo gekoroku Kenya Teachers College Sports Association KTCSA ngyacha kalero chikosoli kyabo asegeti kya Kisii University ekyoge kobangwa na college ya Sumbi TTC. Let me note that we are assembled here as 8 region. We have a very new region, Northeastern region, which has the secretary by the name Abdi and the chairman is the principal Garissa TTC. We are happy to have them. We used to be only 7 region, but now we are full house. We are 8 region. Abagosoli niko bale ange chimya kyanda na chikosoli echo niko chire ao egati yabo na maminyoko utuma ebijararo kuruta amatimo amona echinde. We have close to 900 participants from our 9 regions participating, and I'm glad to note that the theme for this year's championship, we have continued to run it from all the way from last March, nurturing competent and innovative teachers through games and sports. We opened our championship. The team started congregating here from 24th of May. The championship is being hosted at Asumbi Teachers Training College, Nyanza region, and we are glad that Kisii University accepted to play host to us, and we appreciate the management of Kisii University for according us an opportunity to participate in these events. Baria batari korora na barabu te batigiri maega egekogera na barabu mbanyara okora chikosoli icho kumenyokania. Linetolos Nairobi region kindly. Duncan Makumba ne represent yabo na nikata babuna ase omwako yoiga mbamendete egosoli yo kongusana enkoli. Introduce tug of war as part of the association's strategy of unloading new games to expose our teacher trainees to more new games, to engage them and involve them in a number of games. And it is very exciting, involving also those students who may not be gifted in running or in the field events. They can also invoke their prowess through tug of war. Egosoli yo kumenyoka 10,000 meters aseba subati nigo yaera na omobwi nigo arwa kurwa Eastern region na nigo abano mogoko. And I'm grateful. My winning hasn't been brought through easy work. I have been disciplined, passion. I've been training every time now and then when I am free. And actually I'm happy. Namba ibere Rona Kemboi nigo abano mogoko no nyatanya gukora amazoezi. Mimi nasema asante, mimi sina cha kusema tu. Mimi nimefurahi. Singechoka kama ningeifika hapa tu. Nilikuwa nasikianga tu stadium but mimi sijaiona. Mimi naonanga tu kwa TV wapi but for now nimeona face to face. I'm happy. And then ndio kushukuru walimu wangu kwa sababu ndio to practice hata. Since hata sikuwa nafanyanga practice but I manage to be here for my level because nimechikaza mimi mwenyewe. Abanyangongo niko bara chikokosoli amona chiti muchinde kurwa East Africa echo chirabe ense ya Tanzania Morogoro. So therefore we want to move
And this year we have planned that at least in August we should be able to go to Morogoro and play the East African College Games with any colleges that are found in Tanzania. Kuripoti Katembe nche Wycliffe Tyson Manyara. Na gwikira kabomo nchumu likiria no gwikira omwelio bwa mwana maya ye kionga kinsebere chabona butuko kurende chikoraga chinsenye ingo hina ne nkomanya senchira yo gwikira litera ne sera sinyakundi asense muyimerero nigalenge Wilson Makole agaye chikamera nigalenge Wilfred Matundura oyoneke chibichana mulio gego chira senchira yo gwikirano nigo hakarukwa DJ Artsani nago sabiro utaro bulikira buya hasomurobelio owakomenya buya kubachanu ugo chigaswembeo asegekegeke kirimute Baraka ninjo ninjo etembe ninjo darome mangana mazi bangina ninjo mubashe muitangare oitangare okarombi nyombangare kama muramutamba kaboro okumboro zidata kai umuitangare one nyomba yabo basi abamba intobo gichoncho kono murugo mwabo murugo munyameuru bono yo itangare n'ijomba cya nchirororo bono yako ari oitangare okarombi nyombangare kama muramutamba kaboro okumborosi orosi naganjira kalioro sana ime ikarekero kende gusene ikise chigo toza karoro ryoka kagweta guchiari kwabwati guchiari gusego chigora irongo igora panjira utonye karoro radi so guchiari guchiari orosi kukumborosi orosi bona na ruru bona oitangare okarombi nyombangare kama muramutamba kabora obukumborosi okonyara gokorera abantu egento kubaikirani ine nkwana yaba basi igo Baraka ninjo ninjo etembe ninjo darome mangana mazi bangina ninjo